Aduh, Gusti kemano lah, eh? Kak Gusti dideportasi dio, Bang. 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 Nah, mau balak, mau. Kau semalam dari mana? Sampai jam 4 kau nggak ada. Aku tidur sendirian, nggak kau pikirkan istrimu nih, Abang? Nge-gym, Dek. Iyo, Bude. Ngapain nge-gym sampai jam 4? Kau pikir aku longor, Abang, Abang? Nge-gym sambil beneri kulkas. Kulkas, Boy. Tempat Boy. Coba jelaskan dulu, sambil beneri kulkas sambil nge-gym. Boy kan punyo tempat gym. Dio jualan batu es jugo. Terus hubungannya? Batu esnyo cair. Terus? Yo kasihan minta beneri, Bang Amir kan pernah kursus. Kok iya aku semua emang is. Pokoknya aku nggak mau tahu, Bang. Kau harus tidur sama aku besok malam. Nanti ku tidur kau taruh di luar nanti kau. Iya. Bude, kasihan Boy tapi Bude. Dio nge-gym dewean. Bodoh amat, aku nggak mau tahu. Ingat itu ya. Nasib kito hari ini. Ah! Tak puluk deh kakak ini. Ah, jangan banyak omong. Ya. Cerito yang bener bae sekarang, eh. Cerito tuh yang bener, kalau bohong hidung kamu mendek. Bang, tak tahu pokoknyo. Benar, benar. Lagi dulu, Kak, kamu tuh siapa, Kak? Dak usah banyak nanyo. Kalau kamu bohong, jempol kamu cantengan ini. Nah. Ngomonglah jujur. Di sini ado dak yang jual makanan ringan? Eh, apo kito nyari apo itu, Bi? Senjato ringan. Oh, senjato ringan. Bukan, Bi, kito nyari apo? Suruh bos tadi. Senjato rakitan. Senjato rakitan. Ya, kamu tuh siapa dulu? Aduh. Dari tadi ngegas-ngegas. Nah, ku pecah kan? Tolong. Yo, kami minta informasi, tolong lah, bantu. Informasi apa, Pak? Pak, ujinyo di sini ado yang jual. Iyo, setiap malam Jumat di sini ado jualan es otong kalau lewat. Itu bukan urusan kami. Kami bukan dari Menkes, kami dari penegak hukum. Tapi ngapa dak sesuai rai, Kak? Memang kami itu dipilih dari seleksi dari PDN. KD2. Ado, Pak, yang jual senjata. Serius kamu? Ado, serius, Pak. A1 dak ini? A2, Pak. F4. Nah, polio malah. Masalahnya kalau kami ini gagal, Robi jualan cilok lagi nih. Itulah, patek nyanyi baju BJ aku nih. Ado, Pak. Yakin nih? Di mana? Dio transaksi setiap hari Senin. Sini, sini aku kasih tahu. Sini, sini. Sini. Dak usah injak kaki, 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 kaki. Jadi, santai be, santai be. Cuman, cuman, cuman. Kamu Senin ke sini. Oi. Belum, Pak, belum selesai. Belum selesai. Pokoknyo ado, Pak. Dio galak transaksi. Serius? Rainyo jadul, Pak, wongnyo, Pak. Rainyo jadul. Ini kamu jangan bohong. Kalau ini kamu bohong. Serius lah. Idak. Kami dulu pernah mak ini, Pak, eh. Apa dia? Kami kemarin, Pak, eh, pernah jugo disergap oleh dio, Pak. Serius, saya. Iyo, waktu saya nak kami disergap, Pak. Nah, oh, itu, itu, Pak. Kami disergap. Tak tahu waktu itu kami lagi duduk-duduk. Contoh, Bi, contoh, contoh, contoh. Lagi duduk-duduk sana. Iyo, sana. Disergap cak itu. Pokoknyo ini kami tindak lanjuti. Iyo, Pak. Aman ini gagal, cabut, eh. Pokoknyo kalau kami nyergap lah ini. Nyergap cak ini kan pokoknyo. Oh, ini kurang-kurang beres, Bi. Di mana situ, eh? Iyo, iyo, Pak. Iyo, Pak. Pak, sini dulu. Ngapo jahat ni nasib kito hari ini? Dak tahu, Bang, cak ini tu bener-bener polisi, Bang. Kito lari ni, Bang. Baik, lari. Bi, yakin kau? A1 apo ini? Woi, A1 ini. Ngape sikok ni pala cak batu bacan habis gerindo ini? Lah, jaku tu sikok ni muko peot itu. Yakin dak? Yakin. Gilo. Sama-sama kita. Ngapain? Ngapain? Alang berat wong itu. Kagek lu, kamu tu nak nambah kami tu ngapo? Lepas. Angkat tangan. Hah? Bunuh diri aku, bunuh diri aku. Diam dak? Bunuh diri aku. Diam dak? Diam dak? Bunuh diri. Salah paham, salah paham. Salah kepala aku. Bukan kamu, kamu ni ngapo? Kamu kan yang penjual senjato rakitan itu. Senjato pas ini. Iya bener. Iya bener. Iya, pas rakitan. Iya. Ngaku dak? Ya ini memang dirakit, ini memang kami jualan ini. Ngapo? Ya sudah, sekarang kamu dalam pengawasan kami. Kagek dulu. Besok kita Jadi, mainan kau tu hilang, pistol-pistol tadi tu. Siapa yang ngembeknya? Nah, tuh, cari. Siapa? Nah, ini dia yang senjata. Jangan minjem dulu. Itulah kau. Nah, kau main anak-anak, gawe kamu. Siapa kamu? Tim Buser Polres Ogan Komering Ilir, Oki, membongkar kawanan produksi senjata api senpi ilegal di Sungai Ceper dan ditemuke alat lengkap untuk pembuatan senjata api rakitan. Namun naas, dalam penggerebekan tersebut, sikok pelaku berinisial JA harus tewas setelah ngelakuke perlawanan. Dari informasi yang didapat, pelaku sudah memproduksi senpi rakitan ilegal selama 6 bulan alias sejak tahun 2019 lalu. Adapun barang bukti yang diamanke antara lain sepucuk senjata rakitan jenis FN dan dua pucuk jenis revolver. Selain itu, ado 12 butir amunisi dengan kaliber 9 mm, tiga buah magazin, samo sikok senjato Glock dalam kondisi rusak. Bang, aku mau kasih tahu, ini kan lagi wabah-wabah. Lihat, istri kau ini pakai terus masker, pakai terus kayak gini-gini. Biar sini kupasangkan dulu. Ah, sini, sini. Nah, kayak mana coba cara yang betul pakainya? Bukan kayak gitu, Abang. Bang. Ini. Kok itu apa sih? Ini nah, tidak disuruh Pak RT ngompoli. Oh, iya, iya. Aku tuh. Kompor, Bang, di sini, Bang. Sumpah. Nian loh. Cepatlah, Bang, itu virus-virus masuk ke kalian. Iyalah. Iya. Dak, biar di sini kan dak lemak mijatnyo. Biar apa? Wah, banyak batal di sini kalau mijat. Biar enak kan? Iya. Gimana, Bang? Nanti pakai masker kau ya. Iya, Dek. Nanti kubelikan ya. Iya, iya. Ah, tapi kau kasih duit dulu aku ya. Iya, Dek. Kok lama sih? Lama mamang itu yang tambah. Obat, obat, obat. Bukan sembarang obat. Tiga 2.000, empat 2.000. Ah, Bang. Mang, kameramen di situ, Mang. Iya, nah. Ini obat. Duduk lu, Mang. Jualan apa? Ya, obat apa? Duduk di bawah. Duduk di bawah. Duduk di bawah. Obat apa, Bang? Obat. Kok obat, Bang? Bagus, Bang. Gila, bagus, Bang. Inilah kualitas obat untuk jago, Mang. Iya. Oh, ini nah. Nah. Nah, ini nah. Nah, ini berapa ini? Dijamin ini nih, antivirus kan? Iya. Untuk Nah, coba itu, Bang, kita harus beli ya, Bang. Iya. Iya, Bang. Carana. Oh, carana sembuh. Aku mau minta lah, Bang Imam belikan yang, Bang. Iya, kita beli kagek. Siapa yang sudah beli obat? Iya. Yang botak, sama yang agak itulah. Duo jadul. Duo jadul. Iya. Jadi dia Pak, permen aku minta dikodiki lagi. Jadi duo jadul kena virus. Iya, kena virus. Ah, sangat berbahaya virus itu. Serius. Serius. Bahaya nih. Ayo nih, Dek. Duo jadul. Duo jadul. Sudah sekarat. Kau mau jadi sekarat? Nggak mau, Dek. Belilah obat itu. Ya udah, iya, beli lah. Iya. Nah, ini ambek lah kalau. Ya, ambil lah kalau. Dah balik lah. Ya transfer be, kami transfer. Pamit dulu, Pak. Kasihan nian duo jadul, Bude. Iya. Tak malu kami. Bude, Bude, pala itu Bude, Bude terus. Ngomong. Kalau tu malam tu mana nganyut tu? Yo, bos babi. Gara-gara bos babi lagi. Kau tu ngejar aku pulo. Itu kan banjir kemarin itu. Motor aku kemana? Motor kemarin tu mana tu? Tak ngomong aku. Nah, Duo jadul. Ngapo kamu tu? Nah, udah, udah tu. Aku dengar kabar. Udah, dengar dulu kau. Aku dengar kabar kata Satria kamu tu kena virus. Ay, pusing bae. Siapa? Virus, tak? Satria ngomong. Aku ni tadi makan keselek dong-dong. Ay, dak percaya aku. Zaman ini hari banyak yang virus-virus yang menyebab. Basing deh kau tu. Fitnah itu lebih kejam daripada Jangan. PHP. Siapa yang mengerti? Kamu lah sudah nyebar bahwa kamu kena virus. Dari mana itu? Lagi lu, ngomong-ngomong, jingok helm aku warna abu-abu dak? Hah? Jingok helm aku warna abu-abu dak? Apa hubungannya dengan kami? Hilang di parkiran tadi. Dak jingok? Hilang, dak jingok. Oh, sudah dak bawa. Bohong lah itu. Kamu siapa? Kamu tu siapa? Aku di sini RT. Yang punya kampungnya RT, aku ya RT di sini. Pak RT, Pak RT. Ngapo? Ini ngapo fitnah lah sama kami? Iya, fitnah apa? Kamu. Pak RT, Pak RT, jangan-jangan ini virus. Nah, kamu boleh jingok kartu pelajar kami, kartu pelajar, kartu anggota, nah. Nah, wah. Jadi kami ini lagi nyelidiki tentang hoax. Iya. Tadi kami dengar kan ada yang, siapa tadi? Satria. Satria. Nah. Kamu kena virus dak? Siapa virus? Dak kena. Dak kena. Ini ngapo ni? Tidak. Satria. Pak, pokoknya tenang be, Pak. Ini ngapo? Tenang be, Pak. Ini ngapo? Pak, aku minta pokoknya Satria ni penyebar virus. Pokoknya dia ditangkap. Penyebar virus apa penyebar fitnah? Nah, itu. Pokoknya kita tolongnya nih. Aku pergi dulu. Ngomong-ngomong, ado benang dak? Oh, kami ini nginan. Enggak, kalau itu kamu ke rumah Pak RT. Iya, iya, iya. Aduh. Kami nak nyari Satria dulu, eh. Iya. Pak Isak. Eh, Pak Isak. Ini gawe Satria. Eh, kita minta banyak dulu, Pak RT, minta banyak. Wih, boleh lah, eh. Obat yang kita beli dari Satria, eh. Bang, gilo. Ih, bentuk ini, Bang, sekarang, Bang. Kapsul. Kapsul. Nah, ini, Bang. Eh, Kak. Eh, dari sini, Kak. Aman ya, Bang? Cak mano, cak mano, cak mano? Obat yang kamu jual ini. Wow. Top chair, top chair. Aku ni. Iyo, kamu jangan ke mano-mano. Sini dulu. Iya. Ada pelanggan baru. Pelanggan baru. Nah, siapa? Ah, ini. Oi. Woi. Apa ni, oi? Oi, apa ni, oi? Lapori, Kak, kamu. Tadi mana dia? Bukan, Kak. Oi, oi. Kau sakit. Oi, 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 oi. Nah, ini nah. Ini nah. Jajaran Subdit 5 Siber Ditreskrimsus Polda Sumsel mengamanke A, seorang pemuda yang telah membuat resah warga Sukabumi, Jawa Barat, khususnyo lantaran postingannyo di salah satu jejaring sosial yang berisi hoax virus corona. Pelaku ditingkep setelah sebelumnyo mengunggah postingannyo pada tanggal 4 Maret 2020 yang nyebutke bahwa terdapat dua warga Sukabumi meninggal akibat virus corona. Jingok informasi palsu tersebut, Mabes Polri perintahke Polda Sumsel untuk lakuke penyelidikan hingga tersangko pelaku diamanke di Kabupaten Muara Enim. Nah, mangkonyo ati-ati kamu bemedsos. Yang namonyo smart handphone harus diiringi jugo dengan smart people. Inget, jarimu harimaumu.